Hal itu nggak gampang. Kita udah gak punya uang lagi. Kita lapar nih. Kita harus survive. Mau istirahat dulu nih. Memang hak belum dapat. Istirahat dulu ah. Istirahat. Gini ngamen kagak ada yang ngasih dari tadi. Miskin semua miskin. Rumah lagi. Ya, satu lagi kita coba. Aduh, mudah-mudahan kali ini rezeki kita di sini. Mudah-mudahan. Permisi. Dek, tolong abang dek, jangan dipakai baju yang pendek. Dek, tolong abang dek, janganlah dek, merengek-rengek. Masuk hati, ingin lihat, apa daya, ade nggak kuat. Rezeki nggak boleh ditolak, apalagi yang enak-enak. Woi! Permisi. Woi, woi. Woi. Gak ada orang ini. Aduh, kampret. Miskin juga nih kayaknya. Itu rumah lu ini. Apa lagi kita mau ini? Mau kita bawa pulang ini? Gak ada bawa apa-apa. Modal usaha nih kayaknya. Bisa. Bisa buat dagang. Dagang apaan? Dagang perempuan. Hah? Lo mau taruh di sini perempuan semua? Coba keliling perempuan, keliling kampung. Boleh juga ini, boleh juga ini. Perempuan keliling. Tapi pada punya nih kayaknya. Gak mungkin. Muka-muka kayak dia punya gerobak. Alah, gak percaya aku. Siluman cupang ini. Dia kayak musuhnya Ultraman nih. Suami yang ini loh. Ayo bawa. Berangkat. Kita pulang. Gerobak hilang sih kemana nih? Ada yang ngambil. Siapa nih? Gerobak dicuri. Mana nih? Ah! Ini gerobak dipakai buat apa ini ya? Kayaknya barang-barang ngumpulin barang-barang bekas ini. Nah, cocok. Hah? Boleh tuh, boleh. Kita ambil barang-barang bekas saja. Tapi kalau nggak ada gimana? Kau lupa kata pepatah. Tak ada barang bekas, apapun jadi. Siap. Yang penting duit. Dia. Nampak Oke. kita ambil kulkas, ambil TV, ambil Iya, boleh. kursi, ambil Cocok. janda, Ambil. ambil. Berarti gue memang. Berangkat. Kau bantu dulu. Lah kurang ajar kalau memang nggak dibantuin semua. Aduh, biji. Biji ku. Biji ku kepencet. Aduh. Kenapa kok ngambil helm? Motornya nggak ada bodoh. Ntar kita colong motornya. Kayaknya banyak barang ini. Kita langsung masuk aja. Ah, ngomong tadi kau. Capek-capek aku manjat. Eh, lo nya aja. Motor. Helmnya udah ada. Helm, ala motor. Cakep. Iya, jalan kita ini motor ya. Iya. Capek juga, lumayan. Dijual kira-kira berapa juta ini? Nah, adalah 50 juta mah. 50 juta. Tiga juga. Dia bisa buat sebulan ini. Buat sebulan. Kita hidup di Jakarta ini. 50 juta sebulan. Berarti bisa Mantap kali. Udah nggak sabar aku. Udah nggak tahan. Jangan lagi saya. Kemana perginya itu bapak sama aku? Gue tahu biang keladinya siapa nih. Frankie pasti nih. Lihat aja lu tak lo lewat lu, gue jegat lu ya. Resek banget tuh orang. Mana nih helm gua? Tadi gua taruh di sini. Sial banget dah helm gua. Helm aja hilang. Untung pala gua nggak hilang. Ini Frankie nih. Frankie nih kerjanya. Awas lu Frank, gua cari lu. Pak, sepedanya hilang. Naruhnya di mana? Tadi di sini. Ya, kamu naruhnya asal-asalan ya hilang. Hah? Saya gerobaknya hilang. Hah? Bapak gerobaknya hilang. Hilang sama. Wah. Ada yang ngambil nih. Oh, maling nih Pak. Jangan-jangan. Iya, jangan-jangan ntar ke bawah ke hangsip. Iya, ayo kita bawa ke hangsip Iya, yuk. iya ntar ya. Iya. Si Frankie, gue tau banget nih pasti dia nih yang ngambil bangku gue menampak gue nih. Gue tau gue pengen masak ya kan, gara-gara dia gue gak jadi masak nih. Mana tuh orang ya? Selin banget tuh orang. Mana tuh dia sih? Neng! Monyong apa lu? Buset, Apa kenapa sih? jadi monyong gue? Lu manggil teriak-teriak lu. Lu lihat Frankie nggak? Gue juga lagi nyariin dia ini. Lah galakan lu. Gue kesel bang, mau masak laki gue mau pulang kerja ya kan. Emang apa? Masa kursi gue diambil sama lampah gue? Kursi. Iya. Lu lihat noh, kagak ada kan? Brengsek bener tuh Frankie. Gua Mana? juga nih, kalau ketemu hidungnya mau gue colok begini. Gue colok, gue colok, gue colok. Kumisnya gue mau cukur sebelah. Lu cukur sebelah. Iya. Kupingnya gue sodok gini. Terus gimana kita? Kita cari apa? Bukan. Gua lagi mau pergi. Pergi kemana? Gua mau ke penghulu. Siapa kawin? Bapak lu? Kawin mulu lu. Otak lu kawin mulu. Iya. Gua mau ke penghulu. Ah, Gua nyalain motor. ah. Helm gua kagak ada. Helmnya diambil? Helm gua diambil. Kurang ajar banget. si Brengsek banget Frankie. lu, Frankie. Bang, lu nyium gak nih? Ngapa sih lu? Bau-bau klimis ke Frankie nih. Bau klimis. Kalau gua sih nyium bau tai nih. Tai mau tadi gue berak, belum gue siram. Ah, lu sialan gua kirain. Tapi ini kayaknya bau-bau Frankie nih. Nah, Nah. ini dia. Ini yang kita tunggu-tunggu. Nih nih. Ada apa bang? Congcorang. Sini lu. Sini lu, gua bilangin. Lu ngaku nggak? Aku. Ngaku. Ngaku dulu. Jujur nggak lu? Jujur nggak lu? Jujur. Lu jangan ngomelin bapak gue ya. Gue tonjok. lu. Ini bocah anaknya songong pisan nih, anak apa sih? Ini anak lu nih. Ya iya anak. Pantesan lu asal ya, tahu. Bapak sama Tahu, bapak lu nih nyolong, helm gua hilang. Lu yang hilang apa? sampah gua sama Bapak sampah gua. kagak nyolong ya. Lu jangan ngomelin bapak gue ya. Gue tonjok lu. Galak lu bocah. Kalau bukan bapak lu siapa? Maling lah. Maling. Emang barang lu ada hilang juga? Ya hilang. Apa? Emang apa? Lu Sepeda gue hilang. Tuh. Peda lu hilang. Ada hilang, gerobak hilang. Lah, ntar dulu nih. Berarti lu bukan yang ngambil. Ya bukan. Berarti kampung kita udah nggak aman. Udah nggak aman nih. Iya, saya nggak tahu. Ini malingnya siapa? Berarti nih ada maling nih. Gimana kalau kita cari bareng-bareng? Kita cari bareng-bareng ya. Kita cari Ayo, bareng-bareng. Mau nggak? Oke. Ayo sikat. Oke. Ayo. Ah, Ayo, berangkat berangkat. bakal. Kita sikat. Di, Pren, gerobak lu ini. Iya, gerobak saya hilang itu ada di sini. Di, helm gua. Ini Vespa saya. Nih, helm gua. Ini Wah, Vespa. berarti Jangan-jangan. ini ada yang nyolong nih. Iya, saya pas tidur. Wah. Brengsek. Oh, itu tuh. Wah. Ini helm gua ngapa di sini? Ini Vespa saya, gerobak saya di sini. Aku artis bang. Itu mungkin dong dia. Wah, maling, maling. Itu dia, kejar, kejar. Permisi, Bu. Ada yang lari ke sini nggak? Wah. Jangan berisik. Anak saya lagi tidur. Nggak ngeliat apa, aku lagi tidur. Ayo bang, lihat. Ayo bang, lihat cari lagi. Tadi. Bang, bang. Bang, tunggu. Tapi kayaknya itu tuh. Iya. Nah, benar. Cari lagi. Hei. Woi, Bang! Woi! Ya Allah. Yaudah, dah. Kita pulang aja, Put. Yuk. Yaudah, yuk. Dari patung. Aduh, capek banget bang. Mana nih dia? Banget nih. Ini patung baru nih bang. Kemarin-kemarin nggak ada ya patung? Nggak ada. Kemana tuh? Ih, habis bang. Ah, patungnya pada rusak nih. Tuh. Ini patung apa? Nggak tahu ini. Jangan-jangan. Ini kali yang lari lagi. Ah, bang, bener. Aduh, bang. Aduh, Capek udah banget sih bang. Kayak belut kemaling. Iya. Aduh, capek banget Bang Franky. Aduh, gila banget. Kami juga capek, Bang. Sama, kami juga capek. Oh iya. Oke, lu bukannya maling tadi? Woi, ayo. Ini yang nyolongnya. Dasar lu maling lu, brengsek banget lu.